Раҫҫейре пурӑнакан тӗрлӗ халӑх культурипе, йӑли-йӗркипе ҫывӑхрах паллашаҫҫӗ. Ҫӗршывра этнографи диктанчӗ акци пырать. Ӑна йӗркелекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх, чӳк уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнчен пуҫласа унта 2,5 миллион ытла ҫын хутшӑннӑ та ӗнтӗ. Пирӗн республикӑра пурӑнакансем те хӑйсен пӗлӗвне хаваспах тӗрӗслеҫҫӗ. Манӑн ӗҫтеш Оксана Верликова Чӑваш наци музейӗнче диктант ҫырчӗ. Этнокультура пӗлӗвне тӗрӗслеме администраци тата министерствӑра ӗҫлекенсем, чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенӗсем, республикӑри тӗрлӗ халӑхсен наципе культура пӗрлешӗвӗсен ертӳҫисем, музейра тӑрӑшакансем, студентсем пуҫтарӑнчӗҫ. Диктантра пурӗ 30 ыйту. Вӗсенчен ҫирӗмӗшӗ Раҫҫейри тӗрлӗ халӑх культурипе, вуннӑшӗ вара Чӑваш Республикипе ҫыхӑннӑ. Ӗҫе пурнӑҫлама 45 минут параҫҫӗ. Диктант ҫыракансем пур ыйту та кӑсӑклӑ пулнине палӑртрӗҫ. Ҫак диктантӑн уйрӑмлӑха вӑл мӗнре-ха? Халӑхӑн культурине, йӑли-йӗркине, унсӑр пуҫне тум уйрӑмлӑхӗсене те пӗлесси. Эпир вара хамӑр енчен ҫак диктанта ҫырма кӑмӑл турӑмӑр. Е пӗрре мар кӑна хутшӑннӑ, темиҫе те хутшӑнса куртӑм. Ыйтӑвӗсем пит йывӑрах мар, вӑл тест формиллӗ, анчах кӑштах шухӑшламах тивет. Ҫырма пултаракансем тата хутшӑнакансем кӑмӑлпа хутшӑнса ҫак диктантра хӑйсен пӗлӗвне кӑтартасса шанатпӑр. Акцие хутшӑнакансене Чӑваш наци музейне йыхравлани ӑнсӑртран мар. Диктанта кунта Раҫҫейӗн тӗрленӗ карттине вырнаҫтарнӑ залра ҫырчӗҫ. Ҫакӑ ыйтусене хуравлакансемшӗн хӑйне евӗрлӗ пулӑшу пулчӗ. Музей ертӳҫи Ирина Меньшикова та парта хушшине ларчӗ. Ку ыйтӑвӗсем пӗтӗмпе халӑхсен культурипе ҫыхӑннӑ ӗнтӗ. Хӑш-пӗр ыйтӑвӗсем ҫине шухӑшласа илсе ответне шутласа, хуравне шутласа тухма пулать. Анчах та хӑш-пӗр ыйтӑвӗсенче тӗрлӗрен япаласем ҫинчен ыйтаҫҫӗ, тӗрлӗрен кайӑксем герб ҫинче мӗнле мӗнле кайӑк вырнаҫнӑ сӑмахран, хӑш халӑхӑн. Ун пек ыйтӑвӗсем маншӑн кӑшт йывӑртарах пулчӗҫ. Этнографи диктантне ҫырма килнисен йышӗнче чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсем те чылайӑн пулчӗҫ. Ачасене тарӑн пӗлӳ парас тесен хамӑрӑн тавракурӑма та аталантарса пымалла, теҫҫӗ вӗсем. Ытларах хамӑр пӗлӗве тӗрӗслеме, ачасемпе ӗҫлетпӗр-ха та ачасене тӗрӗсрех вӗрентме тӑрӑшма пулӑшӗ малашне тесе тӑрӑшатпӑр. Ҫав тӗллевпе хутшӑнатпӑр. Чӑваш наци музейне Раҫҫейри тӗрлӗ халӑхсен культурипе кӑсӑкланакансем, вӗсене тарӑнрах пӗлме пулӑшакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Анчах та ҫак кун кунта ҫитсе ӗлкӗрейменнисен пӑшӑрханма кирлӗ мар. Пур кӑмӑл тӑвакан та чӳк уйӑхӗн саккӑрмӗшӗччен Мир этно пӑнчӑру сайта кӗрсе этнографи диктантне ҫырма пултарӗҫ. Вара вӗсене ятарлӑ сертификат парӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Екатерина Янгалакова.